nihna ah pawlpi makaite ahi zong, numei makaite ahi zong, khangno makaite ahi zong, Sunday school te ahi zong, i tate mimalte in ah nute ni ci-in ah nong pahtawina hangin ah lungdam mahmah ung. Nute aiawh in a voi nihna lungdam ung ko ing. Nute tung pan a luang thuphate note tungah a dim let in hong tung ta hen. A dim let ka cihna in ah a dim bel na uh tu kum sungah na uh zat ding, a lette bel mai kum ciang na zat leh ding. Amen. Hi mah lo zia, zang leh ding hi cia a let kul. Nute ni i zat na dingin ah ma hong pansak ahi. Anna Jarvis i phawk hi, amah zong a nu, 1905 ah a nu si in ah, a nu si zawh kum 3 zawh ciangin ah, a nu phawk mahmah ahih manin ah, a nu a phawkna, a nu phawk le, a nu phawk mah ahih manin ah, kum 3 zawh ciangin ah, 1908 ah, USA ngam hi, Virginia khua Methodist biakinn ah nute ni a na pan hi. Tua pan kipan tuni dong ciang ei zong kum khat khat vei nute ni i bawl zel a, a dam lai nute in zong hampha mahmah hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ding. Ka cin het loh hangin ah, numei makaite in ah, hih hun dinna dingin ah, hun nong piak ahih manin ah, numei makaite tung zong ah, lungdam hong ko ing. Lai Siangtho ka sim ding, Paunak a lian 23, a neu 22 le 25. Na pianna ah na pa thu mang inla, na nu a teek ciang simmawh bawl kei in. 25na, na pianna ah na nu le na pa a kipakna ding ngamta inla, na pianna na nu lungdamsak in. Thulu dingin ah ka deih, nute itna sihna zah in kho hi, ci-a thulu ah ka deih hi. Pasian kammal ka simkhiatte le a thulute a thak in ah Topa in sathau in himsak ta hen. I vekpi in ah nute itna sihna zah in kho hi ci-a voi khat pulak taktak. Khat, nih, thum. Nute itna sihna zah in kho hi. A kho hi, sihna zah in a kho hi. Tuni in ah nute ni ahih manin ah i tate in ah nute tung panin ah, a zak na penpen bel i naupan laitak ah nute, i nute kiangah, a tangthu soi za nuam pen hang, tua ahih manin ah naupangte in zong, nute in ah tangthu a kisoi zel ahih manin tuni in ah, kei le nu nem ti lo, naupang vive na hih ciangin ah tangthu khat soi nuam ing, ka tangthu soi ding. Piancil a lian 21, a neu 16, 18na sung a tom kim in maw. Nidangin ah Abraham um hi, Abraham hi a zi Sarah ahi hi. Amau nupa in a teek ciang zong ta om nei nai lo ahih manin ah Abraham in ah, a silanu Hagar kiangah na kisin in ah tapa khat a nei hi. Tua a tapa bel Ishmael ahi hi. A sawt lo in ah, Sarah tawh zong hong nei in ah, tua Sarah tawh a ta bel Isaac ahi hi. Isaac le Ishmael bel, hong khang in ah, hong kimawl thei ta hi, hong kimawl thei ta in ah, kumpi innkuan sung tengah hong kimawl in ah, tua bel Sarah in ah deih lo, deih lo ahih manin ah, a lawmpa kiangah, na tapa Ishmael le i nasemnu Hagar, hih mun pan na hawlkheh lo le hi thei lo hi a ci hi. Tua ahih manin, zingsang khat Abraham tho pah in ah, an huan in ah, susiak pheng khat le tui thawl khat tawh a zingsang ciangin ah a tapa Ishmael le a nasemnu, a nasemnu bel a inn panin ah peikhiasak hi. Abraham hun pek panin ah numeite in ah a pasalte kiangah tua bangah thu na pulak a, pasalte thu mang mahmah ahih manin ah tuni dong zong Pasalte in zite thu hmangin ah, i zite, zite semkhop in ah, pasalte kiangah thu hoih na no tun leng, thu hoih na no hong sem ing hi. Halleluiah. Amen. Tua bel tangthu pakhat, naupangte in ah za nuam lai hi manin ah tawm. Naupangte bel tangthu bek hi ve a zak bek. Paikhiatna a lian 2 a neu 3 ah, nidang in ah Herod kumpipa om hi. Herod kumpipa in ah a ngam sungah, Hebrew mi pohpoh in ah nau a neih leh lui sungah, pasal ahih nak leh ngianmun sungah khia ding hi ci hi. Thupiak om hi. Tua ahih manin ah Hebrew mi ahih nak leh ta a neih ciang pasal ahih leh ngun sungah khia paipai hi. Tua hun laitakin ah, Levi nu, numei pakhat in ah nau hong nei in ah, a nau bel pasal hi in ah, hoih mahmah hi. Tua hi ciang amah in ah ngianmun sung khia lo in ah sel cip hi. Kha thum sung sel in ah, sel zo nawn lo ahih manin ah, amah in pumpek sat in ah, pumpek lawh bawl in ah, tua pumpek lawh sungah a sit zong bawl in ah, puan hoih takah pha in ah, a tapa bel tua lawh sungah hoih takah koih in ah, buan tawh, kultel tui tawh zut dikdek in ah, hih ka ta bel ken khawi zo nawn lo, sel zo nawn lo ka hih manin ah, kumpipa in hong theih leh hong thatsak veve ding hi ciang, mi khat peuh in ah hong topsak leh suakta zaw ding hi ci a deihna tawh lui ngei khat ah a koih hi. Tua lui ngei khat ah a koihna ah, a kuan la ah a koih cih bang mah ti a tel nop panin ah a sanggamnu en siksak hi. A sanggamnu in ah lui ngei panin ah a kuan tawmtam maw zia tiah en cik in ah hiti mu kheu tua hi. Tua ciang a, tua hun laitak ah Faro a tanu kisil ding a hong pai thanthan hi ci. Faro tanu in ah, ahi bang hi ta tiah a kaih leh, tua ciang a, a lawh a kaih leh lui ngei ah a on leh, nau a hmel hoih mahmah pasal khat om hi ci. Tua Faro tanu in ah, hih bel deih ka hi ci a, tua a ngei a a en cik nu in ah va huh lai hi ci. Tua ciang a tua lui ngei pan a a lak kheh nau ahih manin ah min a phuak in ah Mosi tiah a phuak hi. Tua Mosi bel hong kipan e, Israel te makaipa, San Tuipi a kantanpihpa Mosi bel Faro tanu i lui ngei pan a lak hi. Naupangte nidang ciangin ah na thei kinken le cin maw. Upate bek in thei, naupangte in thei lo. Tua ahih manin ah, a tua a sanggamnu in ah, kumpipa tanu aw, hih nau deih mahmah na hih leh a khawi ding, a kem ding mi va zong ni, tia nia, ti-in ah, aw le hong zonsak aw, ti-in ah a va zon leh tua Mosi i nu bel a va sam hi. Mosi nu in ah, Mosi nu a ngei va pai in ah, Faro i a tanu in, hih nau kei a ding hong kepsak in, thaman kong pia ding hi a ci hi. Ahi zongin hih Lai Siangtho sungah thaman pia hi, kicing takin thaman pia hi kici zo hi ci om lo hi manin, tuni dong ciangin ah nute in ah, tate in ah nute tungah leiba nei khin hang, itna leiba nei khin hang, a nawizu tawh hong vakna, hong kep hong cinna leiba nei khin hang. Tua ahih manin tuni a sang zong thaman hi lo in ah letsong ahih manin ah, nute itna, nute hong itna le nute i hong panpihna le kuamah peuh in ah a pia thuk lo om lo hi. Nute itna a khauh, nute itna bel khauh kei mahmah hi, tia hong pulak nuam a. Tua Topa Jesu in ah leitung bup mihingte vantung gam a tun theihna dingin ah a sisan hong luang hi. Sisan luang loin mawhna kimaisak thei lo hi. Tua mah bangin ah leitung bup mihing sempo, leitungah mihing ah i pian theihna dingin ah i nute sisan a luan loin, i nute sisan a luan loin mihing piang lo hi manin ah, tua hi manin ah nute itna sihna zan kho hi ka cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. I nute itna bel sihna zan kho a, a kithuk zo hi lo hi. I mawh mahmah hang, i khelh mahmah hangin ah amah in hong maisak hi. Nute in, nidangin ah putek pakhat, kum 70 mi ciangkhut tawh lam ngei ah a na khong tot tot in kap nengnang ci. Cu ciangin kum 90 putek pakhat pai valval in ah, tua bang hang hi lai khung pia a nak tot in ah, nidang lai bel letkaih hawk om lo in ah, a hnik tawh a na kong hawlsak hi ci. Cu ciangin a na tu leng pai ci in ah, putek 90 mi in ah, putek 70 mi khat bel kai ngawp in ah, tua ci a na kong hawlsak, an hong pia hi ci hi. Tua hi ai bang zia putek in ah, putek khat zia bang a sa ta, ai bang zia bang bawl a le ci a, a kat ciangin ah a tapa hi ci hi. A tapa hi manin kum 70 pha mah le, a ut le, kum 70 a phak hang, a nu in ah a nop zong nulsak a, an hong a pia lai veve hi. Nute itna bel a teek hi mah, na teek hangin ah hong ki-it lai veve hi. Pasal na neih zawh ciangin ah, i tanute zong pasal na neih zawh ciangin ah, ki-it veve a, a pasalte bang hong dotsak lo le zan a kikap simsim ahi. Tua mah bangin i tapate zong a zite in a thu man lo a, a zite hawngin a ut bang a simmawh ciang, i tapate zong hehpih a, ei le i tanute tungah, i tapate tungah thu nei lo hi ciangin a sim a, na nute a kap zel hi. Nute itna bel na teek na huai hang, pasal na neih hang, zi na neih hang, hong ki-it lai veve hi ci-in ah, hong pulak nuam ka hi. Nute ningdan tawm tawm pulak ding. Nute bel nidang ah ngim mah, a tu lai bel USA tung ta, Australia tung ta na, kingim nawn lo maw. Ahi hang nidang ah i nute bang a ngim dan bel, nau, mihing khat a pianna dingah i nute hong pai in ah, i pate tawh lo kuan. I nute bel seng kua, susia tawh, tu le hei tawh kua, van ngik taka lo kuan. A tua, a kuan kawmin, hi ka naupai hong sok ciangin ah, lukhuh nei lo ing a, ci a, a lukhuh ding zong, a lo kuan kawmin a phan kawm hi ci hi. Mi pawlkhatte in ah a puan ak ding zong lo kuan kawmin phan hi. Mi pawlkhatte in ah nau ka neih ciang puakna ding om lo a te, tu bangin ah saiti la om lo maw. Zia, khau khek tawh kei hi ciangin a lo kuan kawmin ah, ya tin, ya tin, khek ziahziah hi. Tua bang vive in ah, i nute in ah, pawlkhatte in khau fek, pawlkhatte in lukhuh phan lampi ah, sun khua i pate tawh lo kuan, lo kho kawm. Hong ciah ciangin ah i nute in singpua lai. I nute in singpua na, seng dingin singpua na, i pate pen a tang sung ciah. Pasal pilvang deuhte na, zi tuan deuhte in hei puaksak, hei beng, hei puaksak. Pasal cangkang lo deuhte bel hei tawh, tu tawh, sing tawh, a zite puaksak lo. Tua bang hi na, i nute bel i ngim mahmah hi. I na tun ciangin ah, i pasalte an nek hun in ah, i pasalte ne pai hi. I nute bel an zong ne pai lo in ah, nawi pia hi, a tate nawi hong pia hi. I tate nawi kham zawh ciang amah in an ne in ah, a pasalte kham ta hi ciangin ah, a pasalte nau tawi sang. A nute nau an hong nek ciang a, kam thum kam li hong nek ciang a, i tate ngilvah ta hi ciang ek hong tha sei, zun hong tha sei. Tua a pasalte inntek nu aw, lawm aw. I tan ek sa ve ti vet lo in, hei, na tan ek sa. Na tan ek sa ti lai. Tua a nute na an nek memeng in ah, i tate zun le ek bel a kisiak ahi. Tua hi ciangin ah, i pasalte bel na tan ek sa te le zan ah lupa hun, ong lup hun a, i lup ciangin ah i tate kap, i tate kap in ah pasalte puanluk kikhuh bikbek in ah. A tua, na nau kapsak lo aw ci lai. Na nau kapsak lo aw ci a, i nute in ah hong puan a, i khut ngei zong ah hong awi ngam lo. A inntekpa tawh a khualhatna pial thlang ah zankhua i nute a kileh hi, nau awi a maw. A zing ciang khuang vak, nute in an huan, pate in nau tawi. Ci ciang a, nau hong tawisak ciang a, a nau na kong tawh le le maw. A nau na kong tawh le na. A tua, a innteknu kuang hong sawk, meh hong bawl ahi ciang a, a kut kawt ahi ve. A kut kawt tua, a pa in ah, hih i siaksak ding hi napi in ah, na ta a nak tawh le ti lai. Tua innteknu va pai in ah a kut kawt hi ciang a, a kam tawh. Tua hi manin ah, i nute bel i nak zong tawp hi. A hoih tak a hong kem hong sinte hi. Lo a kuan ciang zong, nidang in ah, satia ti um ngei nang uh, USA hong um ta ni manin ah, a thei lo hi na, nidang ah lo kho in ah, lo ma a niam deuh te in ah, sa kipian in ah, ui hong kingo, a hong kingo in ah, inn veng teng le mialsei teng sa kipian in ah, lo khawhpih, sun khua khawhpih in ah, sa bel, sa mal nih mal thum te hong kipian a, tua bel i nute in ne ngam lo, i nute ne ngam lo in ah, maiteh la in ah, tua sa pun nih pun nih pathum te bel tun in ah, seng tawh koih in ah, amau bel a bu le a meh bek le a bu le a tui bek nei hi. Tua zah tua nitak lam ciang in ah, a tate maw, a tate sun khua thapai a, a sa hawh sa mal nih thum te bel amah ne ngam lo in ah, i nute hong puak, hong puak hi, kei zong puak ngei. I nute a lim al zong ne ngam lo in ah, sun khua nasepna ah nek theih tangmai ahi zongin ne ngam lo in ah, hong puak tantan i nute hi in ah. Tua ciang eimah bangin ah nidang zong na kikhawm in ah, thla khat voi khat nekkhop hong nei hi le maw amau zong. Tua nekkhop a neih ciangin ah lengah zu le kho mun hawm, a lengah ah bel, sepit tiu zong amah un na bawl le maw. A kho mun dingah bel mawkzia, biscuit mawkte bel pheng khat zong hawm lo, pheng khat bel lukah suah hi. Hi cia, hi cia nong cicik ah suah fel in ah pakan tawh hawm in ah, upa deuhte bel i khua om dan thei tek tawh ci, pakan tawh hawm in ah, tun ne khawm tawh nge a cih tak ciangin ah, a lengah zu, a lengah tui bek ne in ah, amau themkhat bel a nik khawm ah zet in zep ziau hi. Tua bel a tate inn pualam uh a puak, a puak hi. Tua zahtak ah nekkhop na tawm zong, nidang in ah moh zong a kimu lo. Nekkhop ding ciang a siate in tidim hawng ah a vaisak hi. Tua tampi zong vaisak lo, pahnih pathumte vaisak na phel, hi tak ah phel. A tua zong ne ngam lo a, nekkhop, nekkhop a kho mun tang a a hawm, moh khenkhat zong ne ngam lo a, i nute in ah a nik kawng ah hong zep a, inn pualam ah hong puak ding mah lungmul hi ciangin ah, nu nong puak zat hong puak mah hi. Moh khenkhatte bel i nute in ah hong pia zel hi. Tua ahih manin ah nute itna bel pulak tawngte leng bel a bei thei ding hi lo. Nute itna bel a thuk mahmah hi. Tua ahih manin ah pakhat i tate hi na theih dingin ah ka deih. Nidang in ah tangthu pakhat, tangthu zong hi lo, nikum lam hong hi le kilawm a, nikum kum hi sa lam hong. Nidang in ah, tlangval pakhat USA um hi ci. A nu bel Kawlgam ah um hi ci. Cu ciangin nute ni sim in ah a tapa in ah a nu bel suai khi, suai zubu, suai tau, suai kedap hong. A deih pawlpawk leisak ziahziah hi. Kum sim in ah a nu nute ni-a a leisak hi. Kum khat bel, nikum ah bel, nikum hi tuak hi ve. Nute ni kim ta hi ciangin ah Dora a tapa, ka nu bang leisak ka hi ta aw ci. Dora ka ti lek cimpi dun thei lo ding hi ciang saya. Saya ba. Dor ti bel thei lo ka le. A tapa bel saya ba kina tua lai-a saya. Ka nu bang leisak ka hi ta aw tia va vak in ah tua lai-a vasa a pau thei khat bawm ah kikhai in ah tua vasa bel pau thei in ah Happy Mother's Day ti hong. Cu ciangin ah tua na pau sei. Cu ciang a lungkham deuhte hong na pai le a lungkham deuhte hong saya na vak le le ming cia, le ming cia, tia sava bel pau deidei hi ci. Tua bel a tapa in a muh ciangin ah hih bel ka nu in ah hong ngai mahmah hi manin ah hih sava hi, hih vasa khak le a lungdam mahmah ding hi ci-in ah tua vasa bel lei in ah pek in ah a nu khak hi ci. Ci ciangin a nu bel pitek ahi ciangin a vengte khak in ah a vengte le na tapa in vasa hong khak e ti-in ah lungdam se ti a, tua a nu bel keimah tawh kibang, keimah pau tawh kibang in ah lungdam te ci-in ah a mul pawt a meng in ah huan hi ci. A nek tak ciangin ah lim te ci, lim te ci lai hi ci. A zing ciangin ah khuang vak in ah a tapa in, nu aw, zani hi vasa kong khak na mu na ci. Mu mah ing e boy, lim lei ci lai hi ci. Tua hi ciangin a tapa in, hei mah si ci aw, ci het lo hi. A tapa in, aw, ka nu, ka naupan lai hi, ka mawl, eimah ka theih loh bangin amah zong eimah thei nawn lo hi. Ci ziau hi ci hi. Tua hi man na nute na pate a teek tak ciangin ah tuni i letsong nong piakte zong a silh dan zong siam lo ding, a khui dan zong siam lo ding. Kei zong ka tate in ka tan aw leisak a, a vei na tak zong thei lo, kimuh hi lam a vek e, a tak lam hi e. Hi lam a tia ong hilh sitset. Cu ciang ahi zong zani nute ni dingin ah ka tate in ong leisak in ah, tua tin a vei lam la tak lam la a silh dan zong siam lo. Ahi zong ka tate in hih bang a silh ding, hih bang a ci ding ong ci hi. Tua mah bangin na nute na pate tek zong siam lo kha ding hi, teek ta hi. A siam lo hun ciang, an nek ciang zong, a khuh photphot ciang zong, aw, ka naupan lai-a kei zong an nek ka siam het lo a, kam khat ka nei a ka pai a, ka nu in ka paite tawm a, a nik a hnu la a ne zel ve ti na theisiam un la, a lim a al bang na nute in na ngam lo in ah, na mi pai na deih lo teng bek a ne hi. Tua ti manin ah lampei a siam lo a, i nute pate bel lampei zong kisiam nawn lo, tutdan zong kisiam nawn lo, tua ciangin ah na naupan lai-a na siam lote phawk kinken un. Ka nu in ah an nek ka siam lo ciang ong bak a, lampei ka siam lo ciang ka lampei ding ngak lah a, pa boih pai pai tia ong hilh hi ci-in ah na bil kha a, na koih kinken ding zong ka deih hi. A nidang in ah innkuan khat om hi ci. Innkuan khat om in ah, an ne in ah, a nu le a pi le pu dam lai in ah, a pi le pu a nuai-ah sabuai nuai-ah ne in ah, amau innkuan teng sabuai tungah ne in ah, cuai pakan tawh ne hi ci. Cu ciang nidang ah bel i nu i pi i pute in ah sing tawh a kisui kuang nei in ah, sing tawh sui in ah, tua bel nidang i pu pate in bel, i pu sinte in sing tawh a kisui kuang, a vok kuang tawh a kibang a, an ne in ah, a nek zawh ciang sawp sese lo khup lel hi. Cu ciang nitak ciang a nek ding ciang a phal in koih a, an sung a, a nek zawh ciang khup ti bang hi zel hi. Tua hi man tua innkuan khatte in ah a nu le pa bel tua sing tawh a kisui kuang ah an pia hi. Amau zong a lim na no koih lel hi ciang a lungdam lel, a sa mi khun sang. Tua a niam ah nek bel a lungdam lel. Ahi zongin ah a tapa kum 8 kum 9 pha ta in ah a tapa inn dong ah tu tawh hei tawh va pai in ah, Bawi nang bang hi sawm tia sing sak ziahziah ni, sing hi tiam sui ziahziah na sat in a, a nun bang, Bawi nang bang sat na tia, nu aw ka pa aw, nang uh zong tek dawn ta na hih manin a, no uh an nekna ding sing sui ka hi ve, a ci ci hi. Tua hi ciang a, nang uh ka pi le ka pu zong sing tawh sui kuang a an pia na hih ciangin a, kei zong tun sing, nang uh an piakna ding ka suih lo le, nang uh tek dawn ta na hih ciang ti ahi ciangin a, tua a nu le a pa zong sing a kisuih kuang tawh an piak sawm ahih manin a, ei teng sem pho zong i nute i pate hoihtak a i bawl le i tate in a ngeina sa dingin a, ei zong hoihtakin hong bawl ding hi. I nu i pate hoihtak a i bawl lo le, i tate in a, ei zong hoihtakin hong bawl lo ding ahih manin a, i tate muh a i nu i pate hoihtakin bawl ding hi hang ci-in a hong pulak nuam ing. A tawpna Lai Siangtho khat hong sim pak tung ing. Efesa a lian 6 a neu 2 le 3na ah, na nu le na pa zahtak in, ci. Hong khapna in a, zahtak lecin na ngah dingin hong hoih ing a, ci. Innkuan sung a hoih ti bel ci na lo maw, daupai mavang lawhcing cihna hi. Tua ahih man na nu le na, Pasian in a, na nu le na pa zahtak lecin na cidamin na mavangin na khansau ding hi, hong ci ahi hi. I Lai Siangtho simte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam e.